UNPKAK detein funsionáriu na'in-neen tanba utiliza veíkulu Estadu ba asuntu partikulár iha loron feriadu. Ekipa Konjunta Monitorizasaun no Fiskalizasaun Komisaun Anti-Korrupsaun, ne'ebé kompostu husi DNTT, Komisaun Funsaun Públika, Polísia Tránzitu, Diresaun Jestaun Patrimóniu Estadu no Inspesaun Jerál Estadu iha sábadu no domingu, foin lalais ne'e halo pasa revista ba karreta no motorizada Estadu nian, ne'ebé funsionáriu sira utiliza ba interese privadu. Husi atividade ne'e, ekipa konjunta konsege prende karreta Estadu neen, motorizada Estadu 16, no KAK mós detein kedas suspeitu na'in-neen iha sela detensaun KAK nian iha Farol. Komisáriu Adjuntu Investigasaun KAK esplika, iha funsionáriu balun mós entrega fali veíkulu Estadu ba família sira uza. Husi asaun auto-stop ne'ebé mak halo husi ekipa ida-ne'e, ita konsege detein karreta neen, ho motór 16. No mós detein suspeitu sira ka arguidu sira ba ne'ebé maka utiliza sasán Estadu nian sira-ne'e hamutuk na'in-neen, ne'ebé arguidu sira-ne'e hotu agora daudaun ne'e tahan hela iha sela KAK ne'e nian. Balu mak ita kaer duni, hanesan ohin dehan 16 motorizadas, ita kaer, balu halai, balu tanba, depois sira balu ta'uk, entaun, wainhira ekipa kuandu halo detensaun, sira husik hela motór, sai mak tun iha ne'ebá, la hatene ba ne'ebé. Maibé komu ita iha ita-nia rejista kona-ba hanesan daudaun plat, ne'e ka lae. Entaun prontu, depois mak notifika, telefone ba sira, i depois hanesan ohin dehan daudaun, balu família maka uza. Balu la'ós funsionáriu mak uza, balu família mak uza, quer dizer, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé iha sirkunstánsia balu, iha terrenu, ne'ebé ke ita haree katak ita labele detein ema hotu. Dala ruma iha sirkunstánsia ne'ebé maka tuir situasaun ne'ebé maka enfrenta iha terrenu. Diretora Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu apela ba liñas ministeriais sira atu kontrola didi'ak veíkulu Estadu sira ne'ebé mak iha hodi uza ba atividade servisu, no labele uza ba interese privadu, hodi fó prejuízu ba Estadu iha kustu operasionál no kustu manutensaun. Nia ministériu sira tenke jere sira-nia frota ne'ebé mak iha, ne'ebé mak determina ho númeru limite ne'ebé mak iha. Katak veíkulu Estadu sira-ne'e tenke uza ba fins profisionais. Tanba ita haree katak depois de ekipa sira observa, no mós públiku sira mós akompaña hela observa katak iha karreta Estadu barak mak sei hala'o sirkulasaun livremente, ne'ebé maka fora de oráriu servisu ne'ebé iha, i até uza ba fins privadu sira. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ami nafatin husu, tanba veíkulu Estadu nia utilizasaun hanesan ohin dia bele prejuízu ba Estadu, liu ba iha despezas administrativas sira, despezas operasionais, ne'ebé mak ita hatene katak despezas ba iha kombustivel, no mós despezas ba manutensaun. Adjuntu Komisáriu ba Asuntu Prevensaun no Sensibilizasaun KAK hateten, ba oin ekipa ne'e sei kontinua halo servisu ho rigór, hodi kontrola veíkulu Estadu ne'ebé mak dirijente no funsionáriu sira uza la tuir nesesidade servisu. Funsionáriu sira hatene, haree ona katak lubuk ida husi dirijente sira simu tiha ona subsídiu governu nian ne'e hatene an, labele arbiru tan ona uza sasán tanba di'ak liu lalika ba simu sira iha uma, lori mai uma, hame uza mós nune'e, lori ba uma mai fali, lalika ida. Ida de'it buka maneira oinsá ba uza nia transporte privadu hodi ba atende buat sira-ne'e. Karreta ne'e, karreta de Estadu ne'e uza ba asuntus profisionais de'it. Kuandu bainhira servisu ruma ligasaun ho Estadu nia servisu, ba halo, uza karreta ne'e, mas labele uza arbiru hanesan ne'e. Sá tan ida investigasaun sira hetan ne'e, sira halo be, sira-nia aproximasaun ne'e durante tinan ida sira haree hela de'it, observa hela de'it. Situasaun ne'e labele ona ne'e mak instituisaun hira ne'e tuur hamutuk hodi observa hamutuk, depois sira hola medidas ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak kuidadu nafatin. Ba oin ami haree barak, instituisaun barbarak uza hela buat ne'e, mas husi ne'e iha ona alvu KAK ne'e, mak KAK instituisaun haat hira iha ne'e, iha ami-nia alvu ona. Ne'e kuidadu didi'ak ba uza sasán sira hanesan ne'e. Suspeitu na'in-neen ne'ebé ekipa konjunta ne'e detein iha KAK ne'e sei submete ba iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, hodi hala'o prosesu sumáriu. Tuir lei númeru 7/2020, kona-ba medida prevensaun no kombate korrupsaun iha artigu 83, no Kódigu Penál Timor-Leste artigu 296, kona-ba krime peculato de uso ne'e define katak, ba funsionáriu ne'ebé komete krime ne'e, bele hetan kastigu prizaun tinan 2 to'o 3, ka pena multa tuir gravidade ne'ebé mak iha. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.